Ah, bakit anak? Ha? Bakit da si daddy? Ha? Oh, do you love your daddy? Oo. Ano sabi ni daddy sa'yo kanina? Oh, ano sabi ni daddy? Ano sabi ni daddy? Ha? Do you miss me, baby? Do you love me, baby? Sabi ba ni daddy? Ha? Ha? Be good girl, baby, ha? Sabi ba ni daddy? Ha? Oo, uy, sabi niya yan. Oo naman. Ganda ka daw ba? Daldal na lang. Oo, daldal ka daw? Ha? Daldal ka daw, sabi ni daddy? Daldal ka daw? Ha? Daldal ka daw? Ha? Sabi ni daddy? Ha? Oo. Bakit ba? Ha? Bakit ba? Ha? Ha? Oh, Iris. Oh. Uy, ang galing-galing ng oo. Daldal. Uy. Uy. Uy, daldal. Uy. Ang sabi ni daddy? Ang sabi ni daddy sa'yo? Ang sabi ni daddy? Ha? I love you, Irish, and... Sarap naman. Galing guys. Galing daldal. Daldal naman ang anak kong maganda. Daldal naman ang anak